Jelaskan bagaimana sih kemudian awalnya kemudian ini pesawatnya bisa terbang. Awalnya saya juga kurang tahu juga tadi ya kita belajar sedikit untuk pembenahan sensitivity Apa saja yang dibenahi? banyak tergantung dari mesin kesis rangkanya juga Mesinnya kan awalnya di belakang, di belakang kemudian dipindahi ke depan apanya lagi? ya Apanya lagi yang apa namanya yang dirubah? ini banyak kursinya juga banyak dirubah, kemudian sayap juga dipindahkan ke belakang sedikit. Pergantian material enggak? Kalau pergantian material sayap juga sering diganti karena setiap kali dicoba rusak. Tapi materialnya sama Pak, jenisnya sama ya. Sama jadi Cuma yang iya. terus kalau yang ini Pak, berapa banyak sih anggarannya yang kita keluarkan kemudian bisa terbang? Kalau anggarannya semuanya, Iya. kalau anggarannya semuanya sekitar 35 juta sama motor. Nah, tadi kan ada Pak perpindahan Pak, artinya perubahan mesin dari belakang ke depan. Iya. Nah, awalnya waktunya di belakang itu kenapa Pak? Kemudian udah bisa terbang? Awalnya yang di belakang itu nggak steady, nggak seimbang. Iya, sehingga kalau saat take off langsung miring. Itu dapat ilmu dari mana Pak? Kemudian ada perubahan dari yang itu? Kebanyakan dari internet, YouTube. Oh, dari belajar di YouTube Pak. Ya.